Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны сараздзысты агуыридурты завод. Словенийы компаниимӕ ӕмгуыстады тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг дзырдта бӕрнон кусджытимӕ, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Дыууӕ скъолайы дӕр цы федтам, уый нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Хӕринаг кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ технологимӕ гӕсгӕ. Скъолаты хъарм хӕринаг дӕттыны куыстмӕ кӕсынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Рейдты бӕрӕг кӕнынц хӕринаджы хӕрзхъӕддзинад. Ӕз абон фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн ацы конкурсмӕ мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕимӕ. Дзӕуджыхъӕуы ахуырдзауты хсӕн республикӕйон ацыд ирон аив дзырды дӕсны ӕркаст. Фӕсивӕд радзырдтой хифыст ӕмӕ зындгонд ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыр Тыбылты Алан бафыста коронавирусы ныхмӕ ӕнӕмӕнг вакцинацийы тыххӕй бадзырд. Ныхас цӕуы муниципалон ӕмӕ паддзахадон службӕты, уыимӕ лӕггад чи кӕны, уыцы къабазы кусджытыл. Ахӕм уынаффӕ хицауад рахаста ӕвзӕр эпидемиологон уавӕры тыххӕй. Цӕмӕй ног рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр уа, уымӕн прививкӕ скӕнынӕй хуыздӕр хос нӕй. Ӕрвылбон ӕнӕмӕнг тестированийы фӕдыл уынаффӕ нырма хаст не рцыд. Ӕнӕмӕнг вакцинаци нӕ хауы медицинон аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ кӕнӕн кӕмӕн нӕй, уыдонмӕ. Цӕгат Ирыстоны включать в себя два этапа. Первый этап должен быть завершен до 30 октября этого года, второй этап до 21 ноября. Ответственность за проведение вакцинации возложена на работодателей, то есть работодатели обязаны обеспечить соблюдение данного постановления. В случае его неисполнения предусмотрена административная ответственность. Из перечисленных категорий граждан, подлежащих обязательной вакцинации, одно исключение – это как раз-таки наличие медицинских противопоказаний к вакцинации против ковид. А, соответственно, они, да, не подлежат вакцинации, и, соответственно, да, работодатели не будут в данном случае нести ответственность за таких сотрудников, за то, что они не исполнили данное постановление. Цӕгат Ирыстоны снысан кодтой, прививкӕтӕ кӕм кӕндзысты 12 ахӕм медицинон уагдоны. Ӕдӕппӕтӕй дзы кусдзӕн 46 прививкӕгӕнӕн кабинеты. Уый тыххӕй фехъусын кодта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис Уӕрӕсейы вице-премьер Татьяна Голиковаимӕ ныхас кӕнгӕйӕ. Дзанайты Барис дзырдта Цӕгат Ирыстоны коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттыл. Сӕрмагондӕй республикӕйы вакцинаци ацӕуӕн кӕй ис стыр базарадон центртӕ ӕмӕ ӕнӕпаддзахадон медицинон организациты дӕр. Лӕмбынӕг кӕсынц ацӕргӕ адӕмы ӕнӕниздзинадмӕ. Низ рагагъоммӕ раиртасынӕй уӕлдай ма дзырдтой, инъекци чи скодта, уыдоны нымӕцыл. Уыимӕ ма регионы ӕнӕмӕнг вакцинацийы тыххӕй бадзырд фыст кӕй ӕрцыд, ууыл дӕр. Татьяна Голиковайы ныхӕстӕм гӕсгӕ иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ Цӕгат Ирыстоны уавӕр бирӕ ӕвзӕрдӕр нӕу. Уыимӕ ма фӕнысан кодта, прививкӕтӕ чи скодта, уыдоны нымӕц фылдӕр кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло архайдта Российская энергетическая неделя, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон форумы сӕйраг мадзалы. Пленарон ӕмбырды раныхас кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Дискусситы сӕйраг темӕ дунеон энергетикӕйы уавӕр ӕмӕ йӕ райрӕзт. Бӕстӕйы президент йе ргом аздӕхта, Уӕрӕсеимӕ дунейы энергетикӕйӕн коронавирусимӕ баст пандемийӕ цы зиан ӕрхаста, уымӕ. Фӕнысан ма кодта, нефты базарады цы уавӕр сӕвзӕрд, уый дӕр. Цӕгат Ирыстоны сараздзысты агуыридуры завод. Словенийы компаниимӕ ӕмгуыстадыл ныхас кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ компани «Рикойы» минӕвар Мӕскуыйы Йоза Драган. Уыимӕ ма компанийы минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Уалыты Гела. Рико уадзы инженерон коммуникацитӕ, ӕфсӕйнаг лыггӕнӕн кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ архайы инженерон-техникон арӕзтады. Сергей Меняйло Словенийы компанийы разамындӕн загъта бузныг ӕмгуыстадмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый тыххӕй. Сӕргълӕууӕг куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй республикӕйы арӕзтадон продукци уадзынмӕ ис иттӕг хорз фадӕттӕ ӕмӕ фаг хъӕугӕ ӕрмӕг. Агуыридуры заводы проект рауайдзӕн ӕнтыстджын. Йоза Драган бӕстонӕй радзырдта компанийы гӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕмгуыстады домӕнты тыххӕй. Сергей Меняйло куыд загъта, афтӕмӕй республикӕ фӕзуаты инженерон цӕттӕдзинад йӕхимӕ кӕй райсдзӕн. Уынаффӕ ма рахастой, проекты хӕстӕ Цӕгат Ирыстоны инвестицион райрӕзты корпорацийыл ӕвӕрд кӕй уыдзысты. Дзанайты Барис йӕ хӕдивджытимӕ ӕрдзырдта социалон къабазы ахсджиаг фарстатыл. Сӕ сӕйрагдӕрты хсӕн цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад ӕмӕ социалон сферӕйы объектты цӕттӕдзинад зымӕгмӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тамайты Майран куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй горӕтгӕрон ӕмӕ Дыгуры районтӕм хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕдзинады паспорттӕ ныридӕгӕн ис. Ацы къуырийы кӕронмӕ сӕ райсынывӕнд кӕнынц республикӕйы иннӕ муниципалитеттӕ дӕр. Ӕмбырды архайджытӕ ма дзырдтой социалон объектты арӕзтады ӕмгъуыдыл. Подрядон организацитӕй кӕцыдӕртӕ нысангонд фӕткыл не ххӕссынц, ӕрӕджы кӕнынц сывӕллӕтты цалдӕр рӕвдауӕндоны эксплуатацимӕ афойнадыл раттынмӕ дӕр. Дзанайты Барис йе мкусджытӕн бабар кодта арӕзтадон фӕзуӕтты уавӕр бӕрӕг кӕнын. Фӕнысан ма кодта, ӕмгъуыдӕй фылдӕр фӕстиат гӕнӕн кӕй нӕй, уый. Уыимӕ ма ӕмбырды архайджытӕм фӕсидт, цӕмӕй республикӕ фидӕны аз цы федералон программӕтӕ ӕмӕ нацпроекттӕ архайа, уыдонмӕ цӕттӕ кӕной ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ. Доваторы проспекты иуӕндӕсӕм хӕдзары цӕрджытӕ ныр уӕллаг уӕладзгуытӕм цӕудзысты ног лифтыл. Ныртӕккӕ бирӕфатерон хӕдзары цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Сӕ лифтытӕй пайда кодтой къорд азты дӕргъы ӕмӕ уыдысты тӕссаг уавӕры. Ног лифтытӕ дзуапп дӕттынц ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Бирӕ азты цы лыггӕнинаг фарста тыхсын кодта бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджыты, уый аиуварс кӕныныл бацархайдта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг баныхас кодта Карачаровскы механикон заводы разамонӕг Дзиуаты Алыксандримӕ. Уый республикӕйӕн балӕвар кодта 100 лифты. Дзӕуджыхъӕуы Доваторы проспекты иуӕндӕсӕм хӕдзарыл цӕуы 37 азы. Уыйбӕрц цӕрджытӕ пайда кӕнынц хӕдзары лифтытӕй дӕр. Мӕй размӕ дӕр ма гыбар-гыбур кӕнгӕйӕ дыууӕрдӕм кодтой зӕронд лифтытӕ. Арӕх-иу асастысты, ныртӕккӕ та хӕдзары фӕзынд ӕхсӕз ног лифты. Ӕмӕ ныр тынг цин кӕнӕм, что нын ног лифтытӕ ӕвӕрынц. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ, кӕцы лӕппутӕ дзы кусынц, кусджытӕн. Тынг дзӕбӕх кусынц. Бӕрӕг выходной бонты дӕр ӕппынӕдзух сты куысты. Астмӕ фараст сахатмӕ изӕрмӕ вӕййынц сӕ куысты уӕлхъус. Сыгъдӕг кусынц, сӕ фӕстӕ тынг сыгъдӕг ӕфснайынц. Сты тынг уӕздан лӕппутӕ. Ног, уӕрӕх ӕмӕ райдзаст, уыимӕ ма 400 килойы чи фӕраза, ахӕм лифт къуырийы кӕронмӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ноджы иу подъезды. Хъӕуы ма дзы ӕрмӕст электрон тых бауадзын, уыимӕ ма хъуамӕ ацӕуа къамис ӕркаст. Сначала поменяли, ну, сделали демонтаж, сняли старое и поставили новое. Сейчас уже дело идет к электрике. Мы монтаж закончили, уже электрик начал работать. У нас на Доваторе 11 6 лифтов, ну, 4 из них уже все почти сделано, осталась только электрика. 49 лифты ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц, уыдонӕй аст тагъд рӕстӕджы райдайдзысты ӕвӕрын. Республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тамайты Майран куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ма бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты дыууӕ къуыри ӕмгъуыдмӕ фӕзындзӕн ног 15 лифты. Первые 15 лифтов уже будут завершены, полный, ну, состав работ будет выполнен в течение 2 недель, и уже пойдет уже процедура их оформления или же документальное оформление для того, чтобы их представили представителям или же инспекторам Ростехнадзора и по их дальнейшему вводу в эксплуатацию. До конца текущего года все 100 лифтов должны быть заменены. Таможнӕйы цӕдисы лифтыты ӕдасдзинады техникон регламентмӕ гӕсгӕ республикӕйы сног кӕнын хъӕуы 105 лифтӕй фылдӕр. Ныхас цӕуы 35 азӕй фылдӕр кӕмӕй фӕпайда кодтой, уыцы лифтытыл. Сӕ раивынӕн фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты регионалон фондӕй. Часть работ мы будем делать в соответствии краткосрочной программой нашего регионального фонда реформы жилищно-коммунального хозяйства или фонда капитального ремонта многоквартирных домов. Остальные оставшиеся лифты в количестве где-то в районе 170 лифтов мы постараемся привлечь федеральные финансовые возможности или же привлечь возможности программ, которые реализуются через фонд содействия реформированию жилищно-коммунального хозяйства. Ног лифтытӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕтты. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикӕйӕн 100 лифты балӕвар кодта амалхъом адӕймаг Дзиуаты Алыксандр. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕртты. Скъолаты хъарм хӕринаг дӕттыны фӕткмӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Уыдон арӕх рацӕуынц рейдты, бӕлвырд кӕнынц меню арӕзт ӕмӕ хӕринаджы хӕрзхъӕддзинад дӕр. Ацы хатт федтой Дзӕуджыхъӕуы 40 ӕм скъолайы хӕрӕндоны куыст. Рейды фронты уӕнгтимӕ архайдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Карчы дзидза хӕрзфыхӕй, макъаронтӕ, цай. 43-ӕм скъолайы цӕттӕ кӕнынц райсомы хӕрдмӕ. Куыддӕр дзӕнгӕрӕг азӕлы, афтӕ хӕрӕндон сывӕллӕттӕй айдзаг вӕййы. Закъонмӕ гӕсгӕ ахуырдзаутӕн ӕнӕмӕнг хъуамӕ бон иу хатт лӕвӕрд цӕуа хъарм хӕринаг. Меню скӕнынц 10 бонмӕ. Сихоры хӕрды хъӕрмхуыпп, гарнир, дзул, тӕвднуазинаг ӕмӕ дыргътӕ. Ӕппӕт продукттӕй дӕр сӕ ифтонг кӕны комбинат. Получаем мы продукты. Продукттӕ нын комбинат ӕрбарвиты, дарддӕр сыл чызджытӕ бакусынц. Куыд уынут, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй хӕрынц. Ӕмбӕлгӕ уагыл ӕххӕстгонд хъуамӕ цӕуа гӕххӕттытимӕ куыст дӕр. Сӕрмагонд журналы хъуамӕ фыссой кусӕнгӕрзты температурӕ, нысан кӕной дезинфекцийы рӕстӕг дӕр. Я люблю кушать в школе тефтели, сосиски, макароны, мясо. Всегда бывает вкусно. Тӕвд хӕринагӕй ӕххӕст сты цыппӕрдӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Ам дӕр иннӕ скъолаты хуызӕн зӕрдӕхсаинаг у ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг – сывӕллӕттӕ кӕсаг ӕвзӕр хӕрынц. Раздӕр-иу ӕй фынгыл ӕнӕхъӕнӕй ӕрӕвӕрдтой. Уый ныййарджыты зӕрдӕмӕ нӕ цыд, бахъаст кодтой ӕмӕ уый фӕстӕ кӕсаг ссӕндын райдыдтой. Фӕлӕ уавӕр нӕ аивта. Ацы фарстайыл ныр Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ фӕнд кӕнынц сӕрмагондӕй комбинатимӕ бакусын, алы бон дӕр бӕрӕг кӕнынц скъолатӕ. Посещаем школы. Скъолатӕм цӕуӕм, бӕрӕг кӕнӕм хӕринӕгты, продукты хӕрзхъӕддзинад, хӕрӕндӕттӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый, хӕринӕгты температурӕ, суанг ма кусӕджы уӕлӕдарӕсмӕ дӕр ӕркӕсӕм. Ӕрвылбон бабӕрӕг кӕнӕм ӕхсӕз скъолайы. Фылдӕр хатт ӕрбацӕуӕм аходӕны рӕстӕг. Ис ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ сын сӕ разы цы ӕрӕвӕрай, уый бахӕрынц, иннӕтӕ та сабыр фӕбадынц. Дыууӕ скъолайы дӕр цы федтам, уый нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Хӕринаг кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ технологимӕ гӕсгӕ. Специалисттӕ басгӕрсты фӕлгӕты уайдзӕфтӕ никӕмӕн скодтой. Хӕринӕгтӕ тӕвдӕй ӕрӕвӕрынц скъоладзауты раз. Фӕткмӕ гӕсгӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Валерия, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг скъоладзаутӕ математикон турниры бацахстой ӕртыккаг бынат. Фыццӕгӕмӕй фарӕстӕм октябрмӕ лицей Сириусы бындурыл ацыд математикон ерыс. Лицейы командӕ цыппар фӕлварӕны фӕстӕ разынд тыхджындӕр. Кӕронбӕттӕны та сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ райстой ӕртыккаг бынат. Командӕйы архайдтой ӕхсӕз скъоладзауы, ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Две команды в бою встречаются и решают подготовленные, точнее обсуждают, докладывают и оппонируют подготовленные в течение дня задачи, 8 задач, 6 человек в команде. И вот происходит такая дискуссия научная, и в этой форме происходит, вот, происходит такое соревнование, и находятся решения, находятся ошибки. Все это очень азартно, полезно, и это традиционное для России математическое соревнование. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы ацыд ахуырдзауты хсӕн республикон ӕркаст «Ирон аив дзырды дӕсны». Ӕппӕт республикӕйы районтӕй уӕлахиздзаутӕ сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой дыууӕ къӕпхӕны бацархайгӕйӕ. Фӕсивӕд радзырдтой хифыст ӕмӕ зындгонд ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц 60-ӕй фылдӕр. Ӕрыгон курдиӕттӕн аргъ кодтой къамисы уӕнгтӕ. Уӕлахиздзаутӕ тагъд рӕстӕджы хорзӕхджынгонд ӕрцӕудзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фӕнысан кӕндзыстӕм уыимӕ республикӕйы ацы къуыри ирон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырды кадӕн цӕттӕгонд кӕй цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Ӕз абон фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн ацы конкурсмӕ мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕимӕ. Фыст мын у Къостайы номыл, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ уарзын Къостайы ӕмӕ мӕ зӕрдӕйы йын цы арфӕтӕ уыди, уыдон ӕмдзӕвгӕйы формӕйы фыстон ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын абон искӕцы бынат бацахсдзынӕн. Ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ куы байхъусой, уӕд уый дӕр дзурӕг уыдзӕн ууыл, ӕмӕ райсом бон сӕ цӕстӕнгас аивдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, бамбардзысты, цӕуыл ма сӕ хъӕудзӕнис кусын. Ӕнӕмӕнгӕй йӕ сӕйраг нысан у хӕцы ӕркастӕн мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын, ирон литературӕмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын, стӕй уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ райрӕзтыл кусын. Патриотон клуб «Ацалани» фӕзынд 2013 азы. Кусы Алагиры районы цалдӕр скъолайы бындурыл. Ахуыр дзы кӕнынц хӕцӕнгарзимӕ раст архайыныл, уыимӕ бахъуаджы рӕстӕг знаггадгӕнджытӕй хи бахъахъхъӕныныл. Цас пайдаджын сты уроктӕ, уый федта нӕ уацхӕссӕг ӕмӕ йын йе рмӕгмӕ бакӕсӕм. Ӕфсӕддон-патриотон клуб Ацаланы фӕзынд 2013 азы. Уӕдӕй абонмӕ Алагиры районы цалдӕр скъолайы бындурыл фӕзындысты тир ӕмӕ гыццыл полигон. Архайӕм нӕ сывӕллӕттыл, цӕмӕй сӕ бон уа сӕхиуыл фӕхӕцын, армимӕ сӕ цӕттӕ кӕнӕм. Ам кусынц практический стрельбайыл, кусын сӕ кӕнӕм, цӕмӕй зоной хӕцӕнгарзимӕ архайын, техника безопасности, цӕмӕй раст ӕхсой, цӕмӕй хорз архайой, раст архайой хӕцӕнгарзимӕ, уый тыххӕй, цӕмӕй ма куы фӕрӕдийой ӕмӕ цӕмӕй сӕ цур исти куы архайа, рӕдийа, уый тыххӕй ма бауромой. Клубы архайынц 8 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Фӕсивӕдӕн ацы ахуыртӕ Уӕрӕсейы ӕфсады службӕйы размӕ хорз пайда сты. Чызджытӕ та сахуыр вӕййынц хи бахъахъхъӕны гӕнӕнтыл. Мӕ лӕппутӕй уже бирӕтӕ службӕ дӕр кӕнынц ӕфсады, чидӕр ахуыр кӕнынмӕ бацыдис военинституттӕм. Мӕ тынг бузныг сты, ахуыргонд ӕрцӕуынц офицертӕ сты бузныг ӕмӕ сӕ равзарынц, фыццаджыдӕр уыдонмӕ фӕкӕсынц, цӕмӕй сӕ сывӕрой хицӕуттӕй уым. Цалдӕр мӕйы размӕ клуб Ацаланы хъомылгӕнинӕгтӕ архайдтой пневматикон хӕцӕнгарзӕй ӕхсыны конкурсы. Командӕты хсӕн райстой ӕртыккаг бынат. Ӕз ацы къордмӕ цӕуын дыууӕ азы ӕмӕ дзы сахуыр кодтон хӕцӕнгарзыл хӕцын, техника безопасности изучить кодтон. Автоматимӕ дӕр кусын сахуыр дӕн. Ардӕм ӕрбацыдтӕн мӕхи фӕндӕй ӕмӕ мӕн ам фӕнды кусын дарддӕр. Клуб архайы 30 адӕймагӕй фылдӕр, сывӕллӕтты исынц ӕппынӕдзух. Фӕсивӕд сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ӕркастытӕм, фӕнд кӕнынц нӕ бӕстӕйы хуыздӕр ӕфсӕддон-патриотон скъолаты ӕмрӕнхъ ӕрлӕууын. Уазиты Зӕлинӕ, Зукъаты Эллада, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ЗАГС-ы кадджын уавӕры схорзӕх кодтой, 60 азы иумӕ чи фӕцард, уыцы бинонты. Юрий ӕмӕ Зоя Пономаревты цӕгатирыстойнаг ЗАГС-ы сӕ цард сбастой 1965 азы. Уӕдӕй нырмӕ цӕрынц кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ. Царды зындзинӕдтӕ ӕмӕ цӕхгӕр фӕзилӕнты сӕрты ахызтысты иумӕйаг тыхтимӕ. Бӕрӕгбонмӕ сын бацӕттӕ кодтой цагъд, кафт ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Чтобы вы прожили достойно. Чтобы любили друг друга. Вот. Какой секрет? Любили друг друга и прожили. И даже не заметили, что у нас бриллиантовая свадьба. И не ждали. Вот как-то так быстро подошел такой возраст, и вот это 60-летие, я никогда не думала о годах, когда там что-то, чего-то. А вот видите как, и сами удивляемся, что мы прожили столько лет. ЗАГС-ы кусджытӕ юбиляртӕн раарфӕ кӕнын банымадтой сӕ хӕсыл. Традицимӕ гӕсгӕ ӕрхъуыды кӕнынц, фӕндзай кӕнӕ 60 азӕй фылдӕр иумӕ чи фӕцард, уыдоны. 10 азмӕ ахӕм бӕрӕгбон сарӕзтой фондз бинонтӕн. Дыууӕ адӕймаджы сӕ къайад баиу кодтой, ӕнусы рдӕгӕй гыццыл фылдӕр чи фӕцарди, ахӕм адӕм. Ӕмӕ мах сӕрыстыр стӕм, ӕгайты дӕр ма мах иууылдӕр, стӕй нӕ кӕстӕртӕ уынынц, кӕрӕдзийы уарзгӕ ӕмӕ ӕмбаргӕ адӕм бирӕ сты куыд фӕцӕрынц ӕмӕ цы диссаджы кадимӕ ӕрбацӕуынц сӕ кӕстӕртимӕ, сӕ кӕстӕрты кӕстӕртимӕ. Мӕ уыцы хорздзинад нӕ кӕстӕртӕ куы айсиккой сӕхицӕн дӕнцӕгӕн. Фехтованийӕ дӕсныдӕр чи у, уый раиртасыны тыххӕй ерыстӕ сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы цыппорӕм скъолайы. Архайынц, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм спортсментӕ. Ерыстӕ саразынӕн баххуыс кодта Дзӕуджыхъӕуы администраци. Спортсменты сӕ кармӕ гӕсгӕ адих кодтой дыууӕ къордыл цыппӕрдӕсӕй фыддӕсмӕ ӕмӕ ӕстдӕсӕй дыууын ӕртӕ аздзыдтыл. Уӕлахиздзауты схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ хӕрзиуджытӕй. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ирыстойнаг спортсментӕн ерыстӕ сты ӕппӕтуӕрӕсеон чемпионаты архайынмӕ ӕвзарӕн къӕпхӕнтӕй иу. Ацы аз ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы дыууынӕстӕм октябрӕй ӕртыккӕгӕм ноябрмӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл нӕ ног фембӕлдмӕ.